Oğlum içeride yer kalmadı. Yukarıda ben burada yatacağım ha. Ya Can, Taylan. oğlum saçma saçma konuşma, git yukarıya. Şaka yapma abi. Oğlum ne şaka yapacağım, burada yatıyorum ben. Bak şurada birkaç saat. Oğlum yer yok içeride. Oğlum sen horluyorsun ya. Oğlum horlama değil Ya o Can zaman. bak, yemin Oğlum ediyorum ben canımı sıkma, burada kalk yatacağım. ya. Taylan'ın yanında yatacağım. Ya oğlum Hüseyin. ne demek Taylan'ın yanında yatıyorsun? Taylan nerede yatıyor ya? Oğlum, Nerede ben yatıyor? içeride Nerede yatıyor? yatayım. Hayır ya. Ya Ya ben yürü git, içeride yok yok. yatayım bari. Daha yürü git, Oğlum ne istemiyoruz ya. yapıyorsunuz? Oğlum dışarıda mı yatacağım? Oğlum horluyorsun, şurada birkaç saat uyuyacağız Hüseyin ya. bırak yatayım ben de ya. Taylan, bir Oğlum iki ben dakika senin dur yanında ya. yaparım. Ya olsun 2 dakika. dur. Oğlum Bırak seninle yatsın ben Emilyan. Al Emin yanına git ya. Seninle yatmadım mı ben Emilyan? Yürü git, ben istemiyorum abi. Oğlum Emin ben sen hangi al. birisi? Oğlum eskisi gibi değil. Hayır, Horlamıyorum. hayır, Yan Horluyorsun yatacağım. abi, dışarı. Hadi hadi ya. Dışarı Hadi. çık Can. Ya Al yastığı. Emilyan. Abi, Ben al nerede yastığı yatayım? dışarı. Al Ya yastığı. Taylan. Dur arkada yatayım. Oğlum arkada yatayım. Sen de git lan. Sen de git. Sen de git şerefsiz.